Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Iqbal Malik Kafin. Oke, kali ini kita akan mengunboxing sebuah barang. Tapi sebelum mulai unboxing, jangan lupa untuk subscribe dulu channel ini. Sudah. Oke, terima kasih yang udah subscribe channel ini. Ya, tanpa basa-basi kita akan mulai unboxing dan kita mulai unboxing. Nah, ya. Ya, oke. Kita langsung saja mulai unboxing ya. Ya. Di sini saya mendapatkan paket yaitu aksesoris kamera yang dimana saya beli itu di toko online Indonesia lah. Harganya itu kisarannya mulai 140 sampai 200 ke atas. Ada juga sih yang jual kemarin itu saya lihat harganya itu sampai 300-an ada. Tapi saya ini belinya yang seharga 150. Ya, mohon maaf tidak ditaruh di link ya, soalnya bukan sponsor dan ini adalah untuk video saya aja, bukan dari sponsor. Oke, kita mulai unboxingnya. Ya, oke. Sebelum itu kita langsung saja mulai unboxing. Apa aja yang kita dapat dari sini. Yang pertama, kita mendapatkan baut-baut yang ini. Untuk aksesoris GoPro semua ya. Dan tapi kalau ini saya beli, saya menggunakan kamera B Pro 5 Alpha AE2S. Selanjutnya ada King Kong tripod. Ini dia King Kongnya, bagus banget nih, mini King Kong. Selanjutnya ada monopod. Mereknya itu merek monopod. Dan juga ada ini, apa namanya ini ya, itulah aksesoris untuk dipasang di harness. Kita simpan dulu. Dan selanjutnya kita buka yang kecil-kecil dulu aja ya. Ini adalah mounting lah. Ini mountingnya yang antara lain untuk brick. Ya, ini tanpa merek ya, polos. Dada mereknya. Kemudian ini kita mendapat untuk di helm. Dan 3M. Dan juga kita mendapatkan ini untuk di pergelangan tangannya, kayak gelang gitu. Kemudian ada ini untuk ditempel di mobil atau enggak, suction cup. Ini bagus semuanya, bagus banget ya. Kemudian ini adalah
360 back clips. Dan kita mulai buka yang agak besar. Ini ada floating, ya floating monopod lah. Ya, ini untuk mengapung di air. Ini nanti akan saya coba ya, tapi mungkin ya tontonlah nanti, siapa tahu bisa ada ya kan. Kemudian ada untuk wrist strap remote, ini untuk remote, wrist strapnya remote. Kemudian ada untuk di papan ski. Ini dia, kita dapat berapa ya? Oh, dapat 2. Kemudian lagi ada, oh ini chest belt untuk di kepala ya. Kita buka aja dulu. Ini dia. Wow, ini kilat sekali, Bung. Ya, lama. Ini dan yang terakhir yang paling besar ini adalah harness chest belt, yang atau enggak yang bahasa Indonesianya itu ya strap dada. Ya, strap dada ini sangat cocok untuk bagi para motovlog atau enggak yang mau berenang, karena ini wah enak banget deh. Yang ini yang paling safety lah di antara yang lain. Kalau yang di kepala kan bisa jatuh, kalau yang di helm juga kurang safety. Tapi kalau pakai ini insya Allah action cam Anda pasti akan selamat sampai tujuan. Bah. Oke, kita hitung dulu barang yang kita dapat ya. Yang pertama ada 1 chest belt, 2 untuk di kepala, 3 untuk yang mengapung, 4 untuk skid ada 2, berarti 3 tambah 2 5. Ada wrist strap jadi 6, ada back clip 7, ada ini mountingnya ada 1 2 3 4 5 6 7, ada 7. Ini tadi kan berarti 14. Kemudian King Kong 15, monopod 16. Terus ini dan beserta mountingnya 17. Ada suction cap 18. Kemudian mounting lagi 1 2 3 4 5 6, 18 tambah 6 berarti 24. Kemudian ada ini 24 tambah 1 25. Dan ini ada 3M 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Ya, 24 tambah 13 sama dengan 17. Jadinya total 17 sama dengan 37. Jadinya kita mendapatkan 37 barang dari aksesoris ini. Ya, mungkin sekian aja. Mungkin sekian aja unboxing dari video kali ini. Bila ada kesalahan kata mohon dimaafkan. Jangan lupa subscribe my channel supaya bisa mendapatkan atau ikutan spesial 1K giveaway. Thank you.